Ayahanda pedangdut cantik Lesti Kejora, yakni Endang Mulyana, baru saja merayakan ulang tahun yang ke-55. Hal ini diketahui dari unggahan perempuan yang akrab disapa Dede itu. Dalam unggahan Instagramnya, Lesti Kejora memperlihatkan potret sang ayah yang terlihat begitu stylish dengan baju koko berwarna putih dan celana coklat muda. Sang ayah terlihat semakin keren memakai sneaker yang senada dengan bajunya. Tak terasa waktu begitu cepat berlalu, kini Endang Mulyana sudah berusia 55 tahun. Meski usianya terus bertambah, tentunya Endang merasa bahagia memiliki seorang anak seperti Lesti Kejora yang begitu menyayanginya. Dalam unggahannya di Instagram, Lesti Kejora menyertakan ucapan dan kata-kata yang begitu mengharukan. Kekasih dari Rizky Billar itu mengatakan bahwa dia sangat beruntung memiliki sosok ayah seperti Endang Mulyana. Barakallah fi umrik bapak, wilujeng tepang tahun kekasih pertama Dede. Pak Dede beruntung punya ayah seperti bapak yang selalu ada untuk Dede dalam kondisi apapun dan selalu terdepan, ujar Lesti. Tidak ada doa lain selain Dede pingin bapak sehat, panjang yuswa, bahagia selalu, sambungnya Lesti dalam akun Instagramnya. Lesti Kejora berterima kasih pada sang ayah itu karena sudah mendidik dengan sabar dan mengajarkan banyak hal pada dirinya. Terima kasih karena bapak selalu sabar mendidik Dedek dan nemenin Dedek, mendampingi Dedek untuk menggapai cita-cita Dedek. Pak, Dedek sayang bapak, pungkas Lesti yang terlihat begitu terharu. Melihat unggahan Lesti Kejora, banyak pula warganet yang memberikan ucapan selamat dan doa terbaik untuk Lesti dan sang ayahnya. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.